Ya wayir, ya Ziyara Qoşanî, bora ma, bora Ziyara Qoşanî asta, hona vara asta. Pê ma de çirtanê Girlevik esto. Nitka Şuxke, doğa Şuxke. Bağlıyê Tercanî ya, Mama Xatunî ya, bağlı Erzinganî ya. Şuxke Erzingan ra 106 kîlometre dûrî ya. Waxto veren de îtka Pilemorîye ser o sayî bena, doğa Pilemorî ya. Îtka çirtano asto. Şuxke 32 mezre o astê, verende 80 xane bîya Şuxke. Nika vanê Konarlı tabî. Yanî îtka şelale kî asto. Vanê îtka HES virajme, baraj virajme. Sarê na dewe, Dersim Barosu mahkeme şî, mahkeme vat îtka baraj mebo îtka. Mahkeme nika da vindarnane. Îtka jî krom madenî vejîno, vanê krom madenî vejî. Ana cayê ma ya rindekî, welata ma ya rindekî nîya talan kenê benê. Pê ma de şelale asto, çirtanê Girlevik asto, Konarlı şî. Vala her ca vara, hona îtka vara, hona newe beno kî we. Rayşîne ma saat nêm lingur ameyme, ayik vazî. Ma vake îtka o tene bancîme. Şuxke heto jû dewa, heto jû Çat, Erzurum Çat. Heto jû Çerme, Yedisu, heto jî dewe Pilemorîye. Cerik zaten bağlıyê Tercanî yo. Nîya hudut der o. Hudut der o. Na hete Qirdim asto, pê na hete dewe Çerme astê. Şuxke ra pêrine rê selam, hîrmet ruzeme. Qayt ke welatê ma nîya rindek o. Sar nawo amo na welatê mi, de kam teyna menda Dêrsim de. Sar nawo amo na welatê mi, wula sosin teyna menda Dêrsim de. Şilya usar vara, lawlaw na gurto, de kam teyna menda Munzur de. Wula sosin teyna menda Dêrsim de. Şilya usar vara, lawlaw na gurto, de kam teyna menda Munzur de. Wula sosin teyna. Bira, to rê quwete bi, ti ortê mêsû ra ama. Ya, bu. Ortê pêtaku de bîyane. Ya, ortê pêtaku de bîyane. Namê to xêr çik o? Mesut o. Cona çi kar kena namê to? Naxirê ma esto, qaytê naxir keme. Pêtagê ma esto, ayrıca qaytê pêtaku keme. Hemgem memgem vezime. Yanî zafirî nêroseme, dame milet. Yanî îşte mordemê xo. Hîn. Namê na maza çik o? Îta Pençêrig a. Boverî kî? Dewa ma Şuxke ya, îta kî Pençêrig a. Boverek vanê Pençêrig a boverene. Ha, uza ra kî vanê. Çand mazrê na Şuxkoyî estê? Yanî nêmarde ama 30 tene estê herhalde. Mazrê? He. Ha, jü dewe ama mezrî zaf ê yanî. Tenê namê mazrû vaze. Qerebaso esto, Baxçe esto, Baxçe Binen, Baxçe Seren, Cemal, Cemalo Binen, Cemalo Seren esto, Şuxke, Şuxke Binenî, Heyrano esto, Qamerqomo esto, da nîno. Corê Somalya esta, uza Kozme esto, Dere Unca esto. Zaf ê yanî. Zaf ê, ya. Ama dewa sima de awo zaf a, yanî kî çirtanik esto. He, awo zaf a, corik çirtanik esto, uza daha rindek o. Îta hetê ma de awo tenê senik a. Îta kî peskofî zaf estî, zimistan, amnanik zaf rindek o. Malê peskofî, nîyo? He, malê peskofî. Pekî von, na mêsî hona hengem başlamış nêkerd? Nika hemgên nêvez, nika mon virazenê, îşte mêsû kenê zî, yanî yavru vezenê. Ora dime yanî 20-30 roza dime kî hemgên anê. Nika waxt hemgên nîyo. Nika mon virazenê ke pêtak îşte qato erzenê zî. Pêtak gurînê, ora dime hemgên anê. He, hona roza xo esta yanî. Esta. Vano, mal pekî eke dosenê se kenê, kenê peynir ya se rosenê çik o? Yê ma peynir nêkenê, naxir o yê ma. Mangî yê. Doraq danê arê, ron danê arê, geganê kî rosenê. Yanî Dame milet. Hîn. Ya. To îta kî ramito, çi ramito îta? Uza yê mordemê ma o, yê mi na to yedik, o yulafa ramita. Yulafa, ne? Ya. Şikir ki kama hêga ramito, miletê ma hetê Dersim de, Tercan de, ta çayır de, ta cawo de nêramenê, pêro talî. Ya, nika her çi pahalı yo, mazot, gübre, yanî nêvezeno. Îdare xo nêvezeno. Yanî eke o kenê, zerar kenê. Nika îta ramit, şilîyek çin a, uza nîno çintene. Şê bî, pêro ok bî, zerar bî yanî. Dua vana? Can weşîye sima. Wes war be. Çi kar kena, çi îş kena? Valla mi sit ken makîna, nafa xo rê qavişin. Ta çin. Ora dime se kena? Ora dime îson yemek kuna zerê perojî. Meymanê mi estê. Van sit ora dime se kena? To ke sit, Sit kun makîna ro, kun toraqe, neva ke lênda dik con gîreno, kun rûno teze roson xo rê. Ya. Etajîya mi esta. Namê to çik o? Namê mi Güllü Göktepe. Ti na dewe ra wa? Ne, he, ez na dewe ra, na dewe de nîya, ne, dewa çê pîyê mi, ana Pîyarî de bî. He, Pîyarî de bî. Îşte pîyê mi vefat kerd, maa mi vefat kerde. Jû birayê min ê. Kesê mi çin o de. Domanî estê? He, domanê mi estê. Çar tenî domanê mi estê. Jû çêneka, hîrê lakê mi estê. Çand cîranê sima îtka? Çand cîranê? Xora jû çê o. Ha, Mazra Borine? Mazra Borine kî xora jû çê o. Sima verende şîyêne waro? Nê, ma qe nêşîyêne. Nêşîyêne? Ma war nêşîyêne. Ma çê ma îta ra war nêşîyêne. Doğru. Tamam. Va yenê têlewe qesey kenê sima cênî. He, sona cênî cor dewe. Çine ke. Qe ca nêson ma. Sonê ziyaro, ziyar kam ke ziyar? Ziyar ko, somê ziyaro, ziyara Bover esta. Somê Oxveran sori. Her cayê kî somê yanî. Qoşan de kî ziyar esta. He, somê uza kî. A, uza dûr o, ma nêşkîme şîme. Uza dûr o, arebe nêsono. Rozê Xizir de se kenê sima? Rozê Xizir de kî rozu cême, mîyaz pozeme, qurbanî bî, qurbanî keme. Ma xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Murat. Çi kar kena, çi îş kena, geçimo çut kena? Valla, dewe de maneme. Qaytê mêsê ma estê, naxirê ma esto. Pîyê ma ra, kalîka mi ra mendo. Ma kî ta îşte xo rê geçimê xo zor keme. Ca pî kalkano vana ca nêverdame, hona kerme. Valla ma pî xo ra hîn dîyo, ma kî î dima şîme, dewe de mendîme, nêwend. Nika kî dewe derîme. Zewjîyayene, di lazê mi estê. Îta zor o. Naxir, yanî, verende alef îta îdare kerd, nika tever ame. Her çî xo tever ame. Nika vanê şehir, şehir de çi wenê ma kî îta î bueme. Me, yanî, çîyo ke kerd, îta, na, kara ke kerd, îta weme, yanî, ya xo rê ca bicime, ya bonu bicime, o çin o ma de nika, yanî. Verende pîyê ma feqîrên dîya, îta zulmên dîya, ame kutê îta ser koy ra. Nika ma ca pîyê ma o, ca kalîka ma o, ma kî îta manîme. Şehir de ca ma yê ma çinê bî, ma kî îta doman ra axira se keme zamanê. O na mezelî yê kamî yê mezelî? Nî mezel, waxt Ermenî de Akıncı amê îta. Savaş de îta mendê, pîlê ma kî tey estê. Na mezela yê pîrî ya nîyo ke? He, mezela pîrî, pîrê Kursuzan a. Ay ke yê xanima xo yanî ke? He, yê xanima xo ya, yanî pîrê ma kî yenê îta, îk vanê pîyê ma o, pîlê ma o îta. Mezele îta ra nêşîyo, siro ke amo îta vefat kerdo, îta ra nêşîyo. Pîrê sima Kuresan ê, nîyo? He, Kuresî. Kotî ra amenê? Valla Tuncelî ra ame. He, Tuncelî ra ame. Pîlê ma. Ma mi xo ra Kuresiz a. He, ma mi Kuresiz a, ma de Kuresiz a, ama pîyê mi Çarkuz o. He. Nika Çarka estê, Maska estê, Kilawusa estê. Loluz estê. Lolik estê? He. Na Şixköyê de nîyo ke? Şixköyê teyna, Çarkiz be şey estê, Avdelis. Avdela estê? He, estê. Şixköyê de. He. Maskû kî bîyayî verende? He, verende de sixletî bîya, verende nika, jê nika nêbî, de îta şen bîyo, de sixletî bîya, milet qalabalix, nika kes nêmendo, pêro şîyê. Îta di-hîrê çey mendê, îk nika, yanî zamanda belkî îk xo ra xelesîn, îk xo xelesîn ra. Îta dewe de mendîme, her çîyê ma oko, dewe de mağruriyet bölgesi, yanî raa ma benê qapan, o gün. Îcelîtîk esto, raa ak nêwaştê ora. Raa xo xora, raa ma belî ya, raa ma hanî anşan jû raa ma çin a. Yanî gore raa ma zimistan beno, vare zaf varena, her çîyê ma sıkıntı yo. Alef peru ra ame, hêrneme, yanî verende çinitêne, dêne are, îdare kerdêne, durumê milet rind bî. Nika yanî her çî peru ser o. Yanî verende milet çayir çinitêne, rêştêne jubîn. Pêro jubîn de dêne are. Yerxat kerdêne. He, yerxat kerdêne, amêne jubîn de yardim kerdêne. Nika makîne vejîyê, peru ra makîne bîya, ma çayirê xo biçine. Ma makîna bîya balya ke. Ya, nika girzek nêmend, kes verinde girzek kerdêne, vas kerdêne, nika girzek nêmend. Kes kasuk nêçîneno. Xo rê pitkê duz esto, xo rê uza çîneme. Zafînê tevera hêrneme. Yanî dewe nîya ra. Ama dewa sima zaf rindek a. Nê, dewa ma rindek a. Yanî nika, Heqe zaf rindek a. Dewa xo ra hes kon, nika çitur hes kon. Însan bir asmi, di asmi bimano. Jê cenet. Ama ke zimistan, amnan, payîz îta mend, însan, ya kemer qaytê to ken, to qaytê kemer kena. To qaytê dar ken, dar qaytê to kena. Nika tevera ke mordem ke ame qayt keno, qayt keno jê cenet. Ama îş înî yo yanî. Nika ma îta maneme ne okê ma esto, çarşîyê ma esto, ne okê ma, domanê ma îta benê pîl. Yanî Nika mekteb çin o, sağlık ocağı çin o. Hiç, yanî nika çiqa ke dewe de dewlet, dewlet ma gerek ma rê kî yardim kero. Yanî elektrîk peresîyê ma dame. Ju çîyo ke nêdame, pere axwe nêdame. Zomra çarşî ra geme weme, îta ra geme. Nika dewa ma her çî de marum. Mi her ca de depo esto, ju depo ma bile çin o. Yanî Derneğê sima esta? Derneğê. Cemîyetê sima? Nê, çin o. Yanî To vana sarê dewa ho rê. Gerek îtka HES biviraştîne, o îptal kerdêne, yok ya? He, HES îptal ke. Nika miletê ma çiqa ke ok bok, yanî zamanê jubîn de yeno ju ca. Hanî çiqa ke nîya jubîna dûr bok, jê verende ok me. Ama dewa ma, yanî nika ke ma dewa xo ra bixmiş bîyêne, dewa xo ok mekerdêne, îk viratêne, HES îk viraştêne, mecbur îta mal axirê ma îk nêmendêne, her çîyê ma îk nêmendêne. Sima ke îtka ra şîna darî benê zuya, benê wusk. Hênî beno zuya, ban rizînê, toa nêmaneno. Îtka zengenê pî û kalikê ma îtka şikîyo. Ma zoka îta, nika jî mezelê ma îta estê. Nika nî mezel ke ma îta mebî. Nika pêro sikit bî, kemer ber bî. Yanî miletê ma îta çiqa ke maneno, îta wayîr vejîno. Îta xo rê wayîr vejîno, ca xo rê wayîr vejîno, jeranê xo rê wayîr vejîno, dewa xo rê wayîr vejîno. Kes pîyê xo, kalikê xo nêerzeno. Pêro çiqa ke ok bo, pîyê xo, kalikê xo dima sonê. Wes war be. Sima kî wes. Namê to yo xêr? Cem. Cem, he, namê to rindek o. Sona mekteb? He, he. Koy sona mekteb? Tercan. Tercan de. Çiqas, kancî sinife der a? Yedi. Yenî yo ke. Ama nika mekteb tatil o ama dewe, yenî yo ke. Hı hı. Çi kar kena? Ma û pîyê xo rê çi yardim kena? Naxirda yardım ediyorum, evde. Ya, sona naxir yanî. Çê de kar. Çoban gidiyor, burada bizim naxirlar kayboldu. O gün bir dana falan var, onları şuraya edip geliyorum. Çayırda yardım ediyorum ayrıca. Vas kî yardim kena, yok ya. Hı hı. Tapil kena, ana girzî, ana niznenê. Balya yapıyor. Ya, ceno. Mêşik estê? Var. Mêş estê. Hı hı. Peki, to, gencî jê to estê, domanî tika dewe de estê? Şu karşı köyde var. Ya. Yenê têlewe qesey kenê? He. Ha. To vana? Yo, canı sağlığı. Wes war be, sağ olasın. Canê ma rindek bo, misitenê. Tamam. Ma xêr dî. Selamet. Namê to yo xêr çik o? Jêre. Jêre. He. Namê na mazra sima çik o? Şekir Ağa'nın komu. Şekir Ağa. Şakir Ağa'nın komu. Şakir, Şakir Ağa. Şakir Ağa. Şakir Ağa, Şerikîz bî nam ke. Tamam. Galkîn doman, pîyê dînan o. Ya. He. Xurt bîyo. Kotî ame kiştene? Yo, tabii. Vallahi zaf mefî şî, Seferbelgîye de berdî. Kerdî mefî berdî cêr. Budur de mendî new serrî. Rêna peyser amey, zaf. Burdur de sürgün şî beno ki, 38 de. 38 de sürgün şî. 38 de berdî. O zaman sürgün kerde Burdur, yok ya? He. Berdî uza, berdî Balıkesir tayê. Yanî na dere ra berdî. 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 Ez o zaman çinî bî yanî. Tabii. He, 38. Ama plan hona hesap. He? Pila, pila, pila. Tabii canım, î ke amey, o zaman hanî fetelîyêne, dem nîno vîr û bado ma î pêrune qesey kenê, çê vistewrê mi de berdî qa. Ya. Hanî. Pardê ra, yok ya? He. Pardê ra ne? Çarekiz a? Evet. Doman tornê estê? Oho, jû lazê ma Îstanbul de hîrê lazê xo estê, xort eskerîya xo kerda. Ya. He. A, na çêneka min a, na jû veyva min a. Ya. Zaf ê. Verende şîyêne waru sima? Şîyêne ma, hetê Pardî de ma şîyêne waru. Îta kî warê ma, yaylê ma na cor o. He. Koyê verende çend xaneyî bî? Îta? Ya. O çêo ke ti vana da Muzirî, çê dîne bî, jû çêyê de bîn bî, jû çêk da kaleka ma de hîrê çêyî bî, jû kê ma bîme çar çêyî bîme. Bon na Şixkoy de verende çend xaneyî bî, porê pîya, mezreyî? O, 80 xane bî. 80 xane yok. Tabii, bî. Na dewe de Çaroka estê, Lolo estê, Masko estê, Avdelo estê, zona kam? Avdelo kî bî, Kilawsu kî bî, Girnawik de, birayê xo rê ke Masko kî bî, tabii. Çaroku xo ra zaf î. Çaroku xo ra estê. Ya. Avdelo kî bî, Masko kî bî, Kilawsu kî bî, Yanî her pêre kî bîyê. Pekî rozê Xizir sima se kenê? Ma rozê Xizir de loqme, rozê cênme, loqme postenê, qurbanû keynme. He, valla yanî ew kenme. Sonê zîyarû, kam zîyaret? Ey, zîyarê ma zaf ê. Ana cêrê ma jî gol esta zîyare. Sonme na zîyare kî sonme aye. Oğulveran esto. He, Seyîdê Qumasu esto. Her ca kî sonme yanî zîyar mîyar sonme, he. Hetê îtîqat ra rind o îtka. Tabî rind o can, hetê îtîqat. Pîrê sima kam î? Pîrê ma? Ya. Pîrê ma Tuncelî ra yê. Kuresan ê? Kuresan ê. Eke amenê, cem cemat kerdêne, venga Heq kerdêne. Ve pîrê ma esas çê pîyê mi Tuncelî ra yê, nîyê, yê ma kî, yê dayî kî Tuncelî ra yê, î Xaskoy de vinetêne. Xaskoy de. He, nika Xaskoy de, Başbudak de, he. Başbudak. Banka eke amenê keramete vetêne, cem girêdêne? Va, vetêne, ça nêvetêne, vallahi verinde bîyê, nika hebûk nêkenê. Her kes nika yanî hêç kes ke umrê kes de nîyo. Pîr her jû cayê ro şî, pîrê ma verêne ke vetêne, î merdî. Domanê xo estê, tayê şî Îzmir, tayê Başbudak de rê nîşenê ro. Sodir uşta ra tiz ke vejîye venga Heq denê to, sawa denê? Valla ez venga Heq don. Sawa denê. Hey, çik ame ver, fikirê mi von. Gerçekten. Ve Mehmet ver de ke seke vejîno hona hona keynane. Venga Heq don. Heq rê, yanî, boyun incedir. Von rozê ma mi de ora rozê cênê, gêrmê ma. Rozê gêrmî pozenîme, ma verinde çê pîyê mîne xêr dênê, çî dênê. Nika îta honde kes nêdano ama cênê, çorba kî pozenê, jû ke xêr bido kî dano danê, yanî kes raa xo vîn nêkeno. Ama rozê îmamû verende dayana giran guretêne. Mesela aynê ters çarnêne, oxir nêkerdêne, rîyo tiraş nêkerdêne. Ne awe kerdêne xo ro, ne tiraş bîyêne, ne yanî şîya ne qawma o nêwerdêne, pîyaz nêkerdêne çî. Yanî goşt xo ra qe nêwerdêne, anca nika nêwînme. Goşt qulamiş nêkenê, yanî yem yemek biçim bîm wenî. Goşt nêwînme ama goşt qulamiş nêkenîme. Mal sarre nêbirnenê. Yanî her çî ke ew kerdêne ma. Veyve çitur bî? Çitur kerdêne? Çand roz kerdêne veyve? Veyve verende. Kincê veyvike senên bî? Verende ra. Kincê veyvike derg bî canım ke astora ra fetelnêne. Saye eştêne ci neler bî, verende daha rindek bî. Vallahi verende daha rindek bî. Adet tore verên dayana rind bî vana. Adet tore verên bambaşka bî. Sermede, cîranênî. Bî, cîranên bî, edeb bî, erken bî, qedir bî, qîmet bî. Nika kes çîyêne nêzaneno. He, nêzanenê yanî. Nika to ra vajî zanenê, nêzanenê. Nika hên nîyo ama verende bî. Yanî nika ara beref benî. Ya, nika ne van verende, van verende, sanê ponsemî tevera zerre de çile nênê pa? Nênê pa ma. Sanê, he, nênê pira. Nênê pira he qal, he. Yanî hêç îmkanî çin a, jû sewa ke herey ke xo vêra bikerîn, te mal mula ke herey bîyamêne, gîna ma amêne nênê pa. Çila nênê pa, nîyo ke? He, nênê pira. Hata verende ma bêzo pak ra ve rûna viraştêne nênê pira. Mumî, pêtagu ra viraştêne. Yanî nênê pira. Tabî. Nika milet dardo we. Cênike, doman newes bî, kam şîyêne, ebe kam bîyê verende? Ya, sağlık ocağı çinê bî, waxto verêna. Sağlık ocağı çinê bî. Cênike bî, ça çinê bî. Namê dîne vaze ma rê. Ayta jû kewra ama bîye. Girna gudek namê Fate bîye. Wo hetu de cor. A Fate bernî ta kî ma kî ta jû kewra ama bîye, ma a ardêne. A cênike zaf rindê bîye. Ana hurê ay kî î kitabî. Îşte o Dursun Okuman mî kala di çey uza bî. Ya. Pîrka mi îtka ra bîya, îtka ra bîya. Çê Mîrza Elî la Maskiza, Maskiza. Namê pîrka mi Cewahir a. Cewahir bîye, tabî ama altun de, waxto verên de 1915, 16 de, waxtê Hesen Bey de, amê qonax de uzka xismekarên kerde. Aye ve jü pula, xalika pule bîye. Ya, xalika pule bîye, amê uzka xismekarên kerde. Uzka zewecî, tabî, 38 serr o pîrka mi merda. Tabî, çê Mîrza Elî var. 38 serr o merda. 38. Tabî. Ya pulê bîye, Abdelaziz Ake na taxma çewkî ra bîye, î zemanê na caya ma de mendêne. Nika, birayê uyo, lazê uyo ewk der o, Aydin der o, Çeştepe der o. He. Ya. Lazê xo. Wala mordem o ya. Peki hêga ke ramitêne, dua kerdêne, gay çitur xam ra vetêne? O, gay xam ra vetêne, girêdêne, di roj fetelnêne, tenê xam ra vetêne na ra. Nîyaz potêne? Potêne. Toxmê xo eştêne, evet, nîyaz potêne, ma çi kerdêne, nê ma hênê. Yetqato verên nika çin o, çin o. Evet. Toxmê xo ke eştêne, amêne, loqmê xo potêne, berdêne, verde kerdêne vila, çaya xo berdêne lêwe. Ben nika anca yanî çay may loqme moqme yanî ewk keme, hên ewk nêkeme, jîyaru mîyaru sonî. Sonîme yanî, her kes sono. Jü mordemê ma bî, qaytê mêsî kerdêne, venga doman dêne, hengem dêne domanu. Kerdêne non ser de, payîz, usar. Payîz bîyêne, usar bîyêne îşte. Jû kewraya ma îta bî, pêtagê xo zixî bî. Î bi di tenî en verende, ano ki tera nika fetelî amê uza lê sima, o layikê min o. Venga dîdêne, î ra zaf hes kerdêne, ya qiz bî. În vatêne mi rê nûn û lebas burusne. A rusnêne, a nîya talaqu ra nêne pêser, bara dî ayrî nîya talaq nêne pêser rusnêne. Nika çîyo nêçin? Nika çin o, nika hew nêkenî. Ano ki ta zamayê ma pêtagê xo estê. Hew xo dano, zaf dano. Peki to amana ya Xizir vazme. Ko ziyara Qosan hênî ke. Ziyara Qosan. Ziyara Qosan na wexte da sena, na wexte de ma nîya sena. A o ki Serçêlika vanê. Serçêlika ya. Ne. Ebe, a kî ziyara, a kî serê Cemalê Serênî na wa. A o qarşî kî baxçe wa. He, baxçe nîyo ke? He, he. He, xo vana ma rê tenê dua bike, biqedîne. Allah'a emanet olun, Allah yardımcı olsun. Ma rê wayîr vejîyo. He, Xizir her kes rê wayîrên bikero. Amanetê Heqî. Heq yardım bikero. Hîs û raşt biyaro, her kesî rê cumretine koso ke yüzek zaf domananê ma rê bikero. Allah Allah, wes war be. Sima rê kî bikero, her kesî Allah dest bicêro, Xizir. Namê to xêr? Namê mi Zekî yo. Zekî bira, namê to ke çik o? Namê to Karabasan. Karabasan. Evet. Zaf mezra estê Şixkî, nê ke? Evet, 32, 30, 31 mezrası vardı. 31 mezra. Ya, 31 mezra estê. Yalnız aşağı yukarı des, des on mezra tal. Tal, nê ke? Yani, tabii. Nüfus da zaf bî. Ya. Miletî zaf bî. Tabii göç verdi. İşte o şekilde. Çi kar kena? Qayt, mêsê to estê, ka, zewna? Arıcên kenîme. Ya. Efendim, hayvancılık. İşte, sima vezeno? Ayrıca hobi diye bir tavuk kerdîne ro. Kotî? Ha, ha. Cêrê meso. Na, karşı. Ha, bore nê ke? Ya. Kerg kena, weyî nê ke? Kerg, zaf rind kena. Zaf rind kena to. Vallahi nêzon artık. Yani, iyi, rind ke bi, xirab kenîme artık. Bilemiyoruz. Welat o emnî, nika ki sima îtka bar keştê na çê riznê, hênî beno, ya dar ber beno, wis. Aslında, ca pî kal, tabii ki ca meverzîme gereke yani. İlla ki însan cayê xo gerek terk mekero. Însan cayê xo terk, yani plan însanî, saygı însan nêmaneno. Hard însan, rû însan. Aynen, aynen. Ez mesela însan, rû însan. Payîz şen Erzingan, hawt asme şen, hawt asme de aman, sanki bana, yani bana can ame, ruh ame, öyle bir canlılık hissettim kendimde. Yani şey pers kî bo. Ben de pîlê na dewe kam bî? Qese kam de qesîn, qedîyenê. Şimdi nika pîlê na dewe aslında şöyle diyelim. Yani zaf mordem baqil bî. Kam bî, çê kam bî? Mesela, ma ra çê Usman Ağa Karabasan vanê. Belki mi? Yani ağa, gerçekten adam ağa kişiliği vardı, oturaklıydı, sözü de para ederdi. Yani dört tane komşu, akraba gelince cemaat bitirirdi. Cemaat ey kerdêne vana. Her kerdêne, evet. Evet. Zona kam bî? Ondan sonra pîyê mi amê. Ya. Namê pîyê mi Mehmet o. Efendim. Ondan sonra da işte devir bize düştü. Peki, ustayê na dewe kam bî? Kemanecî yo kam, to saz kemanecî nitenê. Sineçî yo bî, çine bî, nalbando kam bî? Sineçî. Ma ra vaze, namê dîno vaze ke bimusê gencê ma. Nika yema. Ya. Kalikten arı, îteve de merî resperîn kerdi kalikê ma. Ondan sonra arıcı, yani o zaman ki pêtayê xo bîyê. Ya. Oradan babamızdan, babamızdan sonra bize. Yani bizimki dededen kalan bir şeydir. Sonra kemancı, öyle sanatçılar pek bizim çevrede olmadı. Davulcular var yakınımızda. Davulcular îtka ra. Annemin akrabası sayılır daha yakınında efendim. Bir de Tozlucalar, onlar bize biraz uzak. Kuresanê. İlk Kuresan. Annem Mami Kuresan. Kuresan yok. Ya, Mami Kuresan. Eyvallah. Ewka ma Aliza, efendim. İşte. Wexto verên ke qerebelix bî tabî. Dewe şenatî bîye. Verên zaf bî milet. Kewranî o, misayivênî o, veyvê o ferqlî bî. Yani cem cemat o ferqlî bî. Ew ki verên daha rind bî. Örf, adet, saygı. Zagonê verên daha rind bî. Tabii, tabii. O zaman birbirine insanlar saygısı vardı, sevgisi vardı. Şimdi o kalmadı yani. Yani hetê îtîqat çitur yo? Tenê îtîqat bîyo kêm, bavayî nînê talib o. Cem gênenê, her roz cem evi de nîsenê ro. Kilam vanê. Şimdi nika îtîqat, ne diyeyim, îtîqat insanların kişiye bağlı bir şeydir. Zonê ma vaze ya. Ha, yani zanê însan, yani o şahsa bağlı bir şeydir. Yani îtîqat jûyo ke esto, esto, jûyo ke çin o, xora çin. Qaytê na mêsû ke to hengêm dana domanê ma, wana feqîr dana çi? Dame ci ra. Mordemê ma bî, gusar hemen qaytê mêsû ke nêdenê. Heqî, yani bir laf var, var ne? Destlukta mahrum nêmanenê. Doğru vana. Evet. Eyvallah. Doğru vana. Yani. Doğru vana. Vallahi, işte selam, saygı, efendim, herkese can sağlık, huzur verdiler. Sağ olun. Medo, rind ke sima îtka rê, qey sima îtka cardimî şî, qey vîran bîyêne. İşte, nê ke dewe de gereke, nê ke dewe de rê vindenê, îk zameto ancenê, mekteb çin o, sağlık ocağı çin a, elektrik sönê, raye o rind nîyê. Ama gereke ma qîmet dînû bizanîme. Îlla ke nika mesela birayê mi di domanê xo estê, o teba dîn Erzingan de bon guretê, doman dano wendene. Yani varını yoku orada harcıyor. Yani teşekkür ederim geldiğiniz için, sağ ol. Namê to çik o? Namê Fadime. Soy ismê sima çik o? Kaplangil. Kaplangil. Ti na dewe de ama dîne yoksa? Na dewe der ana. Ez îta mezra de bîyane, uska ra pîyê ma ame îtka, îta ke ez berdane îta. Çê pîyê to ra çê kam vatêne? Çê Alî Kaplanî. Kuresanî nîyo ke? Kuresanî. Mewlîyan. Meya Mewlîyan koka ma Tuncelîye ra wa, Tuncelîye ra Nazmîye ra ame. Şey, Nazmîye ra ame. Ya. Îta mordemê ma uza zaf ê. Zaf ê. Ya. Terzan de estê, Çayirlî de estê, Başkirî estê, Efendî Başkirî. Terzan de çin ê, Terzan de çin ê. Terzan de mordemê ma çin ê. Kuresu estê ama. Kuresu estê, ma ra nîyê, Basxirî. Ya. Ya. Doman tornî estê? Domanî estê? Nê, ay tornê min ê. He, estê. Ya. Ya. Verende veyve çitur kenê? Tika yena to vîrî, veyve to yena to vîrî? Ma qesey ke veyve. Veyve mi se nîno mi vîr ke. Ma dawul zurna rê, anê jü roze kerd têser tê binê şî de. He. Peki, bo kincê veyvî ki senên bî verende? Ma kincê veyvî. Verende feqîrênî zaf bîye. Ma verende feqîrênî zaf bîye, kincê veyvî kukî. Tepîya kincê ma nîya bî. Kincê ma, ez yî verûn nêristane. Ha, verûn kincê mi tepîya nîya bîye yanî. Menî tayîne verende kulke santir û sare û kerdêne aspar. Veyvî ke fetelnêne. Ya. Her kes tira kinc kerdêne pay yanî. Ay, ê ma hîn nêbî. Pêrike de menda? Vistirê awe de, vistirê de qesey nêkerdêne. Vistewrê mi çinî, vistirê mi çinî bî. Vistewrê mi bî, vistirê mi çinî bî. Ama verende qesey nêkerdêne veyvî ke. Siro ke menfî berdî, îşte yî berdî Balıkesir, uska tayê merdî, tayê kî ameyî îta. Surgin kerdî? Surgin kerdî ma. Surginê Balıkesirî nîyo ke? Ya, surginê Balıkesirî. Na dewe ra zona, 38 de surgin kerdî. Ma 38 de nêza, Heqo nêzano. Na dewe de kam surgin kerdî? Ez qe nêza, o zaman çinî bîya ke. Ama ti musa na dewe ra kam surgin kerdî? Ama ileri gelen Çariko ilk surgin kerdî. Ama ileri gelen Çariko vanê, avza Çê Silêman Beg berdî, ana Çeyder Ağa Baxçî berdî, îta berdî, ana Gomomî ra berdî. Ya. Ta berdî îşte. Hêç new serr mendê, tayê peyser amê. Vanê new serr mendê uza. Ya ez nêza, o zaman de çinî bîyane. Ay, ez zobî nêza. Peyser amê, ya, ora dima kî new serr uza mendê, new serr ra tepîya amê. Amê ya. Ya. Amê ta îlesmîşî ta bî da. Roz ke vecîya venga Heq dana? Ma venga Heq dana, ma nêzana. Se vana, çi ti vana ma kî bimusme? Ha, ti, ma ti nêzana, mi ra musena. Nê, nê, bimusme. Ma xo, ya xo ya zara mi çinî bî se mi. Zana ma vaze, çi dua kerdî? Heq nêzana. Çit ke. Xo rê tu çit ke verê xo nê avaro kena, destanê xo avaro kena, venga Heqê xo dana, ma kên keme. Asme ke bîye pirre? Asme ke bîye pirre ke aynî sîyo. Xo rê Allah û Muhammed ya Elî silawata xo ana we rizay kena. Sewin ke dên nîyaz potêne, kerdêne vila, şîyêne zîyaro? Potêne, şîyêne zîyaro kî ser qurbanî kerdêne. Ya. Ya, kerdêne. Kewanîye ti bîya? He? Kewanîye çêyî ti bîya von? Ma ez bîyan, kes çinî bî. Nezer ra tersêne ti? Ya. Nezer esto çin o? Mezele? Nezer, nezer. Nezerî? Nezer, ya. Nezer mi ta nêdî ke savaş ta ez nêşkî. Ha, nezer ra tersêne, mal ke vanê mal. Ya, vanê mal, mal nezera saxlemiş bo, naxirê mi saxlemiş bo. Ya. Ez to çuyenê nêzan. Nêzan, nê? Nêzan, çara vî ti pê qesî bike. Însan gerek doğru qesî bike. Peki sima şîyêne zîyare, şîyêne kamcî zîyare? Ma zîyare na dormê ma çin, Qerqosan esto. Ana, uza gol esta. Ayta ana, ana zikay kî vanê zîyare. A ta estê dormê ma de. Sonê Oğulveren serî, sonê mezra de, sonê zîyare serî. Estê yanî. Pî û kalikê to bawan kerdêne? Pîyê mi, kalikê mi, kalikê mi vatêne, vare kerdêne gude, nêne ro vêsnêne. Kalikê mi zaf kiramet. Vare kerdêne gude? Vêsnêne. Yanî nêne ro ver cemat girêdêne. Namo çik bî? Namê xo Dewrês Hesen o. Dewrês Hesen. O çê ma virênde Sivas de bî. Sivas ra na son zaman de o gino piro merdo, son zaman de kalikê mi Amo îtka. Ya. Amo îta o çîyo gino piro merdo, îşte îta mende yînî ha. Peki cem de, venga Heq de, eke çê de venga Heq dêne, keramete vetêne? Keramete. Ama o zaman de çinî bîyane. Ya tu be, ya pî, ya ma îşte pîyê kalkê mi no yanî cem girêdo venga Heq do ama o zaman ez çinî bîyane. Ha. Ma. Aney to alay girêdêne, sol arsim kerdêne baba? Ana. Pîrka mi Lolice bîya qida. Ez çay jûr bikerî. Baba sol arsim kerdêne? Ya kalkê mi sol arsim kerdêne. Lakî girêdêne, venga Heqî kî dêne. Cemî girêdêne. Ya, hon ne sen ki bîyen ha, domanê bîyen. Rozê Îmamî de se kerdêne sima? Ma rozê Îmamî de 12 roj, roza xo guretêne, qurbana xo kerdêne, germê xo potêne. Cemî girêdêne. Yanî kalkê mi, apê mi ra kerdêne. Pîyê mi kî xora memur bî, tahsîldar bî, fetelîyêne. Xora dima kî şî, çixisê xo da vecîya, şî di serrê xo Qerekewse de mendî, hetê Erzurum de. Di serrî Erzurum de mendî, di serrî Erzingan de mendî. Xora dima kî ame Pilemurîye. Pilemurî di serrî xo mend, serra hîrêyîne kî şî Gonêlîge, sola Gonêlîge. Uska mend, ana kî nêwes kot. Kanser hastası. Pîyê mi merd. Ya. Ma pîyê mi genc bî yanî. 32 ser, 33 ser de pîyê mi merd. Ma hona doman bî, pîyê mi merd. Ha. Ha, nîya îşte. Çi ramitêne verende bostan? Bostan, qawun ramitêne, qepik ramitêne, domates ramitêne, salata ramitêne, her şey de olur. Her şey de olur. Hêgay ramitêne, genim vetêne, çayir çîntêne. Cinî baqil bî verende ra, verende ra. He. Baqil bî. Cinî baqil. Verên mi nêdî ke ez to ra se vajî. Ma xeylê ser to ra se. Ma xeylê ser ma. Nêesno na dewe de kam bî ileri gelen kam bî? İleri gel qida mi na ez. İleri gelen na dewe kam bîyo? Ma ileri geri de, ez çi zon ileri geri xo zaf bî, ne bileyim. Ya. Ez çi zon ileri geri dün zaf bî yanî. Ez çiyan keş nêşîyêne düz. Yanî ez keçe keşk nêşîyêne. Ben niye yalan konuşayım ki? Ben insan doğru konuşacaksın. Peki, wes war be. Ma xêr. Xêr be selamet. Ame mezra sima de mi, namê na mezra çik o? Şuqa Binene. Şuqa Binene. Na heta o esta, o heta o esta. Ya. Heta o esta. Ya, o hetek çemo pîl yeno, na hetek çemo qiz yeno. Ya. Namê to xêr çik o? Namê min o xêr Usen o. Bira Usen, sima Çarekan ê? Ya, ma Çarekan ê. Ma to Heyder zay nîyo ke? Ma mi Heyder za. Pîyê mi Çarekiz o. Ya, Hengirvan nawa nîyo ke? Ya, Hengirvan nawa. Evet. Doman, çoluk çocuk, torun? Ponc tenî çênê mi estê, di tenî layikê mi estê. Raya xo ra vajî, layikê min o pîl Avusturya der o. Di çênekê mi mêrde der ê, hîrê tenî ewk der ê, jû Îstanbul de öğretmen a. Jû ke Erzingan de kuta kar îste gurîna, jû ke hona lîse de wanena. Geçimê xo çitur kenê? Ti kotî? Ma geçimê xo, ez devlet su işleri ra emeklî yane. Ya. Ayrıca kî ta dewe de xo rê naxir keme weyîye. Zaf rind kenê, qet dewa sima cayo zaf rind o. Valla rind xirab îşte, xo rê geçim dünyası ya. Doğru mu? Verende Şix koyê zaf qerebalix bî, nîyo ke? Verende Şix ke 100 xane ra zêde, 100, 120 xane bîye. Na 120 xane têde feqîr fiqare o ke orte de bî da bar kerdene axawo. Î xo rê teke şî, nika têde îta yanî sözde Çareku mendî. Nika toplam dewe de 20 çê ancax, 20, 25 çê ancax estê. Cayê nû tapîyê nû est? De, tapîyê xo çinê bî, na kadrosa ke kutê ci her kes ca tapî ke dare ra bî, tapîyê kes çinê bî. Nera ke waxto 94 de ke teror kut ci, tayîne teror ver vazda şî, va ke ma nika ke nîya ke şîme, milet ma rê zaf vîneno, vinde teror xona ke ewk bîyo, bîyo mane, ma xo rê biremê şîme, kes ma ra mevazo ke cayê xo ca verda şî. Ya, doğru vana. O 94 de zaf dew 94 de, milet zaf göç kerd. 94 de îta teror zaf ame kut ci. Ya. Yanî, ama Şuqe, Şuqe vanê. Dere Şuqe vanê. Şuqe. Asıl Dere Şuqe vanê. Şuqe, Şuqe ne, Şuqe. Na cawo ke ma têrîme Şuqa Binena. Şuqe, nîyo ke? Ya, Şuqa Binena. Ama nika Konarlı yo. Namê teze Konarlı ya. Konarlı yo. Îtka gereke baraj kot virazenê, çira baraj virazenê? Maden proje ke esto. HES na heto binen de gereke HES projesi ew kerdbî, gereke biviraştêne. Köylü kî ew vejîya, qarşî vejîya. Muxtarî kî Allah razı olsun, muxtarê ma bî yardımcı, ewk nêkerd. Yanî zaf uğraşmış bî. Vindarna. Mahkeme ewk kerd, ame qerar da ci, durdurmuş kerd. Zaf rind kerdo. Birliğe sima çitur ya, sarê dewa sima? Ya birliğe ma rind a. Derneğe sima çin a? He? Derneğe sima çin a? Çitur? Dernek, dernek. Diyor ya, dernek mernek îta çi yanî çin o, toplu nîyo ke, têde dağınık o. Têde mezrayê, her mezra de di çêy, hîrê çêy, bazen tek çêy. O şekilde yani yerleşim alanı xo têde dağınık o. En verende pîlê îtkay kam bî? Qese kam de qedîyenê? Yani ileri gelen o kam bî? Pîlê îtay verende Çê Axayê Usif Axay bîyo. O ki ocaxê ma o, zaten nîyê ke îta ewkê ki têde ocaxê ma sera bîyê ca. Çi ramitene? Îtka zaf arazî yo, ramitane çin o? Îta arazîyê xo qandê verimlî nîyo. Îta ancax ke çayir mayir biçinê. Verende hêgay ramitêne, payîz ser o vare varenê, namenê çintene. Payîz cite bikero, bikero, zimistan bine vare ra herey vejînê, vîyarnenê. Ha nika kî îşte ca jûyo ke îmkanê xo esto, xo rê guringo wenca, hîlaf mîlaf rameno. Ne çi keno, o yê mal keno? Mal birîya, mal çin o nika. Mal na dewa ma de di hîrê çewû de ancax esto. Yani o kî fazla sayıda nê, her çi de yani ya 100, 200 pesê ya esta ya çin a. O milet têde mal mul ro şî. Naxirî kî hênî quvetlî naxir keş de çin o yani. 10 sarî, 15 sarî, 20 sarî. Dormê na dewa şima kamcî dewî estê? Dormê dewa ma de na hetê hudutê xo yê jû yê Pilemerî yo. Huduto jû yê Bingöl Yedisu yo. Huduto jû yê Çatî yo. Erzingan ra zaf dûrî îta. Erzingan ra 152 kilometre îta û Erzingan o. Vono, to cite kerdêne verende pî û kalikê to? Wele, ya ma verende pîyê mi, kalikê mi, eynî ewk nêkerdêne. Verende dewizê ma bî. Arazîyê ma dêne dewizî, dewizî xo rê îşletmîş kerdêne. Yêne zimistan xo rê şîyêne suke, Tercan. Amnanî amêne îta. Arazî têde ewk de estê bî. Na son zaman de yanî xo na ewk kerdo. Beşîye pira yanî. Durumê yanî xo kî, durumê biranê mi xan de rind nîyo, to ra vajîne. Ya. Vono, îtka mekteb çin o, sağlık ocağı çin o. Mekteb bî. Verende ra bî, nika çin o? Verende di mekteb bî, jû na Gole de bî, jû Pençerike de. Di hîrê serr kî îta öğretim kerdî, a ra dima okulê îtay qapan kerd, bölge okulu kerd ra Tercan de. Yatılı bölge okulu, doman têde berdî yatılı bölge okulu, uza wendêne amenê. Anika kî okulê Gole bîyo xirabe şîyo. Okulê Pençerike kî muxtarê ma kanî onarmîs kerd, saz mazê dîzî pençerî qapê ma be o kerd. Hîn vake yanî saeta ke bikene xo rê ya kültür evi ya taziye evi. Ya taziye evi o şekilde bir şeyler yapacak. O ki muhtar ki değişmiş bir mend. Vono, hetê îtîqat ra çitur o? Verende dana rind bê. Babay amene cem girêdêne, venga Heq dêne. Baba maba qe kes uğramis îtay nêbeno. Verende babay bî, babay amene cem girêdêne. Qurban kerdêne, îtîqat bî, pîlên bîye, qizên bîye, hîn bî, bereket bî. Nika her çî darîyo û şîyo, qe to nêmend. Yê sima anca rind ê, îtîqat rind o, zana ho qesey kenê, tayê ca ho zana ma ho vîra kerdo, îtîqat xo ra. Nê, ma zonê xo qe hîç bir zamanê ke nêke, ma çiqasê ke domananê xo de tirkî qesey keme, ama domanê ma kirmanckî ma kî musê têde, ekserîyeten çê de kirmanckî qesey keme. Rozê Xizir de se kerdêne? Ma Rozê Xizir de hewn, rozê xo guretêne, qurbana xo kerdêne, mîyazê xo potêne. Ya. Sarê dewa ra nêana çi, milet ra nêana çi? Bêrê têlewe, dest berê feqîrano ser, domano, telebe waştê. Na dewa ma de miletê ma têlewe amane çin a. Çike arazîyê her kes dağınık o. Her kes kendi arazîyê ser o. Nika dewlete ke bêro bîle dewlete miletê ma top nêkena. Peki, to, cana to vana? Savaş nik, can weşîye wazo. Sima ame sar çimanê ma ser ame. Pîr kamik na dewe ra? Çê kam ra vîye, çê kam ra? Çê taxime Dursun Musa, çê Alî Mij ra wa. Alî Mij ra. Çê Alî Mij ra wa. Ama waxtê Çaroku de, waxtê Hesen Bey de ame îna xizmetkarên kerd Altun de, uzka zewzîya pîrka mi. Doğru ya. Zaf verende ra ame. Doğru ya, yalnız goro ke Mîrzalî qesey kerd, sima mordemê çê Alî bî kenê, mordemê dîna nêk. Aynen öyle. Hata werezaya çê Abasî kenê. Şuxke derime, Doğa Şuxke derime. Çirtanê Girlevik derime. Namê to xêr? Hakan. Tu îsmê sima çik o? Bektaş. Hakan bira, ti na dewe ra wa? Heya. Kamcî mezra? Heyran. Çand mezrê Şuxkoy estê? Nika 15 mezre esto yanî. Heya. Na Çirtan yê bağlî na dewa sima o? Heya. Îta Girnawka. Yanî en dewe coran îta. Îta ruvêsî estê, sungî estê, savila esta, her çî esto. Her çî esto îta. Her çî bol o. Çünkü na verê koyê Kosan de Usen bira esto, nîyo ke? Tenê ke qedê qesey ke ma ora nêşkejî şime. Heya, Hüseyin Taşer feqir o, rind o. Nika verende ra dewe de çinê bî. Verende muxtar pîyê mi bî. Ra kerya. Nika ra sona, elektrik, güneş enerjisi esto. Ama cîran o çin o. Cîran ora yano. Nê, cîran çin o. Sere koyo yanî. Peki çi kar kena, çi îş kena? Ez wanon. Erzurum de Atatürk Üniversitesi müzik öğretmenliği wanon. He, na. Ya cîran zana ma vana, tirkî vana, nîyo ke beytu deyîşi vana, kilamı vana. Heya. Ez Erzingan de zakirlik yapıyorum. Xora. Bir de zakirlik kena, nîyo? Heya. Von dewa sima zaf rindek ama mezro her jü di çey jü ca der ê, hîrê çey jü ca der ê. Nika kote ke çayir esto, her jüyê xo nişte re ca. Yanî her mormek xo ra ca viraşto. Kote ke çayir esto amo çê viraşto. Heya. Yanî îta war o yanî. Nika çayir ke çinê bî, bolluk olmaz. Yeme içme olmaz. O zê cemed ya, o zaf serdin a, o. Ya, aw rind a ya. Ya, dewa ma zaf rindek ama nika şavakçî yenê îta benê xirabe. Ya, koy moy benê vîran. Heya. Îta pêro mal yeno, îta aw beno qilerin, aw beno senik. Maf beno son, çere xo ra emser kuraklık esto. Daha çin o. Peki na Çirtan ana cor hênî yeno, yoksa aw vara yena? Hem aw vara yena, hem Çirtanê yanî, germekik esto cor, bine gol esto oska, kaynak suyu. Ya, nika ke şime. Nê, dûrî yo? Nê, nê, ana cor. Ya. Ana pê oska. Ya. Ala ma rê jüyê vaze. Jüyê bijîne vaze zanê ma. Nere vera to ra vilê mi çewto, kemer ke ti modim ro yaram. Hayrê mi nîya wez bilîya xo kewto, kemer ke ti modim ro yaram. Hayrê mi nîya wez bilîya xo kewto, kemer ke ti modim ro yaram. Zamanê koyê Bîngolî ma de huyêne. Zamanê ware de mi tu dîyane. Berbena ez lewa to ra şîyêne, kemer ke ti ma de mi ro yara mi. Berbena ez lewa to ra şîyêne, kemer ke ti mi de mi ro yara mi. De yaro yaro. Derbaz bîyo arazi, kot de bîyarê. Dewa Şixke ra, Konarlî ra, Şelale Girvelî kî îtka. Ma taw bancime, valla her mezra zaf, 32 mezra estê. Îtka çirtan rindek esto, o serdina zê cemeda. Pê ma de koyê Qosan esta, zîyara Qosanî esta. Uzka jî çê bî verende, qesê ci ameyî şî uzka, valla bî tarî, uzka nêşkayîm şîme. Ju programê de berme têlewe, haştîye de bimanê, weşîye de bimanê. Zagonê ho, adetê ho, terê ho, zanê ho, îtîqatê ho, raa ho came verde, welatê ho came verde. Nê ke welat der ê, nê ke dewe der ê, nê ke mezrû der ê, îne Heq ci rê razî bo, yê ke ca verdê, banê ma rizînê, hênîyê ma benê zîya, darberê ma beno wisk. Rind ke yê dewe der ê, zametê dînîk zaf o, ayik vazî. Nê ke dîaspora der ê, nê ke ma sêr kenê, ma rê sponsor bo, ayik vazîme. Weşîye de bimanê, hastîye de bimanê. Nê ke qurvetîye der ê. Ha, welat na o. Borê sima der o, qayt ke. Welat rindek o, welat, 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 welat.